buat ceramin ondalai anda lapikan dari sarang ceramin ajo kalau ditimbang ayan kagia nilai bisa sekarang ayan sabita ceramin nalici yang labayang aduh di dalam ceramin. Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad panggulu kita wahai sahabat tolan saudara assalamualaikum sebuah firman adalah baca di dalam Al-Quran ada rasul innal ladzina kadzabu sehingga akhirnya dua buah sifat nana panati cilako pada tamu takabuat kedua panuto takabu aja sombong biasa rupa jo kalau dipakai sifat dua segala ibadat palonyo apa palu ditolak tidak diterima takabu jo sombong jo kalau dipakai segala ibadat pahala tak sampai pahala ditolak jatuh kang are manampu sarugo dan sangat sulit antah ko kababani hujan kalagi antah ko tarapuang batu di laut antah ko ado untuk tasapi ikan dalam lubang jarum pinjau satana pulau kari jobai mangato kanawa abagana niki mangato kabagana tio mini tetapi mangarega di subale uki naninda kata dan nyogawi ko tanya lagadang ba ombak dilawi mangato kanawa rantayula cupi manarua kaname labai pipi ame jopera laba sumpi sampai lagi tadi tukar rumpi gilo de manjinjang sabi joraji tinggal lagadang dari padopari obaingi itu disap iona jangan la tatungku yo kalau mati kanarako labaku juinde labasi pande laji maju ya ila Allah dia Allah dia Allah iyo ay Tuhan ko Rabi yo mohan la
dia mati itu orang di maka sabana bali rasul iwai kulinifa ya Allah matikan diri kamu di dalamku kulima di dalam lalai kulima la ilaha illallah selamat lade nyotubu Allah ditarimu tanah Allah selamat nyawa para pulang ke Allah lah diaku nabi gitu masuk sarugo tojana Lapangan itu lapangan dia ialah di dalamku kulima ialah di dalam lahirku lima la ilaha illallah ilai sahabat ialah itulah surah Qadarul dengarkanlah sambungan Allah dari kami Iyo dari topan singgala Iyo sekarang anakku nalatin lantar ladenyo kami Allah kami nyambung acu Uritu Ilai mangkul lalai telantar Lalai karena dosa Adanyu Iyo adolai pasabar Allah dia cobarga Arano nekilira Iyo ailatinibo Apolo lagi pahara tokol menyampaikan Asranyo imamu ladenyo dana ialah di mukoba Asamu Ondelaya dahana halaman halabu Ibat cando oramu Oramu Karimu kasih banyak Iyo ay tarinimo Suko Ondelaya Allah sumbangan Allah dari sana Saudara ilallah Iyo Allah la ya Nabi Muhammad Rasul Allah Nabi Allah mari dijapu Lagi manut tinggal nyoba dia mulai ada iyo Ola mari la di sisi mano la de Rompang nyoba de Nabi Allah Allahu Akbar Akbar Laba ibarat ladina matina tantuku purnyo ibarat lata banam na tantulo kalau ladenan hanyu ina tantuso
ngai nyo Allah ibarat ladana hilang dan turi embonyo lai pasanang dalam hati pasaju di dalam dado denalai ladana boleh ladana pinta ladana pintu lai kasih pengajian lah tentu nanti hiara gato ladana la pengajian dan lai penting la pado gitu ayo pentiasa kali manur ibidang agamo para taruh ladanya nyawa la pengajian dibaca ladekara no laino nyawa memang atur la pado gitu nyawa iyo la pado orang nilai nyawa pado gitu Adalai dangah lai kana banah la puliana kami panyato Bila bismillah lainan mulu la kami baca laina ada pika berkah Allah begitu bahasamu nilai wahai saudara kari badan kandung para karunya taruh disambung nada pepidoman paham nasanto di angin lamati yo ombak basabu kaputusan paham supaya najaza nadangannya kaji surah kaleleran dikaja tadapi kedol bacikiran hanya radio dan di atas awal air di kawalan kita curahkan nilai di buru harapan di hutan lapun di tangan Allah kita delapekan bagi tumisan potang gajian kajian banyak tak tolak keputusan karena itu pikir olehmu semuanya hadis surah tentu bila yang mana arafah dengan nafsahu apakah arafah dengan dirabahu siapa mengana akan dirinya Allah mengana akan Tuhannya nilai pahamnya mati itu lalelo karena begitu janganlah lupa untuk ilah kaji olah diri nanya to sabana diri nakan tunar inyo la ilaha illallah kalau dibaca kulli mahna ante hai janganlah lupa ada yang kulli mahla kalau dikato akan kharaji yang mangkatilah singajo nilai kubuanan kasa kulli dagingnya batul yang baratu balimpo lan bahati bajantung dipandang baruko ai padu hakikat baik sama to kulima ilaha hai jangan lalengah ya itu toko ayat sabita ya itu rohani olahnya wadah yang bila indah bakuli pada kira badara indah bauri batulang disabuan inna baur inna batulang sabua indah barabu jantung bahati tetapi dipandang ayo mata ini tak ada bila didengar oh telingo ini man lain kan suci Allah sungguh sekali Allah de kulli ma ilaha pinta ka guru iyo ujur amana bodikaku sabana diri la iyo la itu hakikat
Nilai diri yang gila nanti pandang tak hangus Nilai dirandam tak basah Nilai jawab padonyo Nilai pasal berubah Melainkannya tetap lagi gundam tak pecah Nilai bukan nyoza Nilai sifat pun bukan nyobino Ayo bukan nyomata Nilai lulu jo jago Lagi lakato jangan Nilai lalu lalu jago Nanti katokan jangan Nilai supaya nanato Nilai nasi ucodaan Nilai kapatonya guru Nilai kaji ulangan dikaji bantah Oleh salah dalam kesan Nula pulangnya oleh api kok pada pulangannya lan sagalo nyawalam lai kulima Allahu nilai handala ingin dia itu panamu nilai si ojot muhat nilai yujud putola nilai hati juhayat lai mampaham sama tu lai kurang ingin dengarkan misal olah ku ibarat sebuah jaramin iyo hendak lali sebuah jaramin nilai hendak pegang nilai sarang jaramin ajo kalau ditimbang ayan kagia nilai misal tarang ayan sabita jaramin nalici yang labayang aduh di dalam jaramin si wujud muat dalai namanya qadim Nilai itu bisa Nilai ganti nasaka Nilai ulang ke guru Nilai tambah surah Nilainya tu nyawa Nilai dengan kulimah Iaitu kulimah La ilaha illallah Keputusan faham Atau kalau nilai masa Nilai alamat santoso Palangkah hanya ranca Allah di angin labatiup Ada parahu batulah Lagi langkah salangkah Nilai janjang takkan nak dihambu sahambu Oleh salah bau sudah Nyawa malayang Saru bola detabukan Nambah tamu jauh Tuhan jauh lazat yang enak Lagi dalam saru kampung yang enak Di soal pengajian Sakian dibuka Sakian dahulu dari kami berdua Kapan singgalang ikut namanya Dan sebagai sambungan Nana putu hijako Putui bersambung kami berdua Nana senteng mabilai di mana sentengnya Orang batu kuat di mana kurangnya Penonton mandangan nak senang hatinya Nanti lebihnya bana kaum bondo Sambilnya makan mandangan curito Denala samone ode batana Iyo padonde malam nangko Denala sudanan denyo makan Denala nabana samo-samo Inayo sampai nane ba ure nasinan kito yo makan cako Denala kibona lagi lirade kami mangabana lacur
curito. La biela de nyoba nakapake kaum nan bako. Apalagi iyo para tokol. Lama nyampaikan de hasratnya. Lama pula de kandana. Konan niyo nan basamo. Layo naman dape uang saraji iyo nan de bahelo. Layo untuk nan pembangunan iyo mo saji ay kito nan ko. Saging ko ay uwayo kita kumpulay bacando de ramo-ramo. Ako lagi iyo de pemerintahan kalay ado de nyotibo. Tarimo iyo de kasih banyak. Kami ucapkan tarimo syukur. Alay atas yola sumbangan bantuannya padonan malam menangko. Bianan dari kaum ayah walau nan dari kaum bundo-bundo. Kini naniyo nalatibo Nalayauku nanjo jangko. Tapi tua iyo ay orang minang. Layo adonan mangato. Asataniyo de batamu mencari naniyo de raso-raso. Kodune kali kita batamu mencari sana ayo saudara. Tadi kali paling basilawati yang suane bana bakarajo. Ya itu adenan dekarajo. Nale kanyo de batayo. Andalaya tanyo kaganti. Nale basilajo baso. Bukanan niyo ay kamanguji. Pengalaman dia di dalam dado. Iyo kan gantilah ciri pinang. Iyo di dalam ay lacurano. Tarung kekayahan dadelan kisah maaf bana kami nalayo pintu. Karla biya maadatu akito kana iko bananan ditunggunyo. Yaitu pengajian betorikat pengajian nuranan tuo-tuo. Kini ditantang denyo nyawa. Kala kami tayo. Atau ayan yo desa pita baata tu orang nan tuo-tuo. Hanya tahu tubuh adenan halus iyo orang de parinamo. Sabalum iyo ay ditiyo baka. Nyawa dalam tubuh kita. Di mana yo bana denyo nyawa. Iyo tarasiyo. Eko ado iyo nan maala. Lagi alam alenano. Iyo alasanan manarangkan deh bagaimana denyo pulo. Adenalayo sinigala hormada iyo jawab nan malah tayo. Iyo ay usayahan dalang kisah. Iyo ay salayo de tarimo. Karena memang tayo de batayo kaganti basinan lajo baso. Karano tanyo yo nan batanyo la patayan tukang yo nan curito. Apalagi iyo nan tuo itu banalah dinantiyo. Karla bianan iyo ay amay lah batang gangay denyo pulo. Batang la denyo banala jotu tanan la curito. Nelaya untuk Allah menangarkan kadibau lah de pulang nyo. Apalagi itu banala dinantiyo. Di pasangan dalam matilah saju adi dalam kiro. Adenalay na ala kami bari barang sadota kau. Ladikaran la cipinon tonay kini tarabaki tigo. Adenalay ato ladenan tuolay ato puloh na mudo. Adelaya doan na unyil ladikahlanyo. Adenalay kanda ladenan tuola
pengajian naik terasu. Kalau kanda dinan mudo santai jo irama zero. Tapi kanda lah anak-anak tapi adu langgel yang kapalo. Nilai samuh lah ketibari lah kanda ada tigo nyo. Nak sanang lah nyoban nak sajua di dalam dadu. Supaya lain nak aratu pembagian di malam nangko. Kini kanda ayah angku mulu pada tamu. Karanyo ayah angku datu alai duduk puluh di muka. Nilai duduk nyoban nah batan nang manangan curi tunggu. Irama lah orang minat. Sapata jodoh. Ada memang irama minang berna paltan nasihatnya. Walau nan situan asbetio nan punyo karajo. Antalai lah katakan Lai katido. inilah damuninya di kami berdua. Pasanglah hati di dalam dado. Situan asben Nan punyo karajo. kami berdua yang ku bantu populo. Lade mancu bobana. Sarupo inyo Nanjo tapi adulang lanyo dulang gelang kapalo. Nilai nasa nabana si penonton basamu. Apalagi memanglah besaban batan nang ala ko dudu anyo. Nantala pihalanyo bana ay pundo lanyo kito ay nalay atau ete kito nan maamdia iyo lapitiyo. Onde mama kandung sandaran budi. Alade panutan kaum sapa supuan Ay jikonyo mama alade pilih pawari salo anando sayo mama salah sorongka Lagi konyo mama ala pilih pawari Selalu ananu salah de mama salah sorongkan. mana kayo jo pangkat bukan jaminan. Ala rupo jo tampan itu pulau. Nan tahu jo bate ay pasu padan Ay gadang na bukan dan ala kamalano. Ada tahu jo bate. Ala coba supadan Ay gadang na bukan kamalano. Biar muto ladan sul ikalain da kayo tito. Tahu jo silah keturunan masa ada dengan agama. Komodere malano maso arang moto banyak nalalay Ko sa si mama abapitarwa alam ada puhu kau kay. marato marapi nanjo singala Ako la kadayo orang na mundo. kana ibu atinyo ay ranah minang Ay jiko limbago dilulu maso Ada ibo atinyo. nanalay ranah minang Ay jiko limbago dilulua masuk. tiada bodo dalam dusun cikola tangguang kayo tito ko sa si mama ang papitaru alam ay bungku ala kababung kay Dosun sikola inda kayo tido ko sa si mama abapitaru alam ay buhu hay kaong kay. ay mama kandung sandara budi Ada panutan taong sa pasukuan. ay di konyo mama Ay pilih pawari. asal anan mo sayo mama salah sorong ka Lagi konyo mama. ala pilih pawari salo anan mo sayo mama salah sorong ka Ay selalu ananu salah de mama salah sorong ka. Papayo jo pangkat bukan jaminan Kojo tampan da
itu pula tahu jobate coba sepadan jangan bukan deh kamalano tahu jobate coba sepadan jangan bukan kamalano tiara moto dalam dusun cikolatang buang kayu tido case mama papitaru alam mai puhul kabahung kai ramana orang minna tuan aspen punyo karajo jodoh panutan kaum niyo itu malah judulnya sebagai naniyo pelajaran iyo de kito nan basamo iyo mulia nalagi tuku iyo mulia ditambah juo lakula iyo lade nasihat ka untuk yo badan de diri nangko bianan iyo adenyo kito iyo sasamo ladenyo kito mangana hidup deka mati iyo ikan jati jo karano hidup yo nangka mati pasti de kito yo kabasu aku lai takana juo mati nan kurang tentu ndak basu karano ne kito di musaji inang ko tentu kamati yo kasadonyo ande nalai mamati dekan diri yo samanja dari hikini ko wahai manusia jangan kau terpedaya hidup di dunia tidak akan lama dunia sementara akhirat selama-lamanya. Ingatlah diri hidup di dunia pastikan mati. Dunia sebagai titian bagi manusiawi. Orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati, rakyat biasa mati. Pak Bupati mati, Pak Camat mati, wali nagari mati, Pak Korong pun mati. Ama mati, ina mati, anduang mati, la uni mati. Pemuda mati, pemudi mati, nan jomblo mati, jando pun mati. Mapakiyah mati, ada maklabai mati, pengurus musaji mati, panitia mati. Pangandai mati, nan mudo mati, nan tuo pai, anduang pia pai. Aku labai mati, aku datua mati, setiap kita menemui mati. Biar di rumah sedang santai-santai, biar di sawah sedang menjadi padi. Karenanya itu persiapkan diri, banyaklah kita mengingat ilahi. Karena mengingat sang ilahi, membuat hati kita suci. Obat atau para
guru mursyid kami, perbanyak kita afdalu zikri. Karena zikir membersihkan hati, apalagi dikatakan menjadi hobi. Menjadikan zikirlah setiap hari, biasakan diri mengingat ilahi. Karena dengan zikir mengingat ilahi, membuat hati apa tambah bini. Nilai mata nasubi maya isubi, mati manusia dengan apa olehnya hidup di atas duniawi. Bila biasalah beliau ibadah mati ibadah pulau. Mati ialah beramal karena hidup beramal pulau. Condong pangan ke dunia, mati bapangan dunia pulau. Kalau kancangan dekat jando, matinya de jando pulau. Delai ko candu bakowa, mati dalam bakowa pulau. Hidup dalam lade babete, mati nande labete pulau. Dengan izin Allah, itulah dia. Dingilah Allah di mana lade berada. Lada itu bunyinya di kami berdua. Pasanang hati de malang hati dalam dado. Iman lade patah gua ibadah tila tambah pulau. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah. Muhammad itu ada utusan Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Muhammad itu utusan Allah. Nanti kalimah itu adalah sakti diimani bila dalam hati, tidak terpengaruh oleh duniawi. Itulah ia mukmin sejati. Tidak terpengaruh oleh duniawi. Itulah ia mukmin sejati. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah. Muhammad itu utusan Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Muhammad itu utusan Allah. La ilaha illallah. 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 Sama-sama. La ilaha illallah. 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 La